Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang si nikekelengen nami marang i dike pe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Nderang madeng kupesakat kami sukuten keluahen en. Mersodip mo kita, asa dak tong idengani Tendi Perbadia i kita. Ale Bapa nami si permaseh ate, pasu-pasu mo kami, deket tegu-tegu mo kami, i bagasen Tendim si mbadia idi, i bas sukuten enda. Amen. Renungenta si darien i buku Renungan Wasiat nai si merjudul, Sodipken mo Pimpinenmu. Bage si nidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i Pesalmen bindu 20, ayat 1 soh ayat 10. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pesibahken si mendok. Terdengdeng mo kalak i janah tergempang, tapi keke mo ukum kita, janah teguh cender. Ale dengan sada kepercayaan, lot ungkapen si najolo si mendok. Ikan macik perjolo ketan takal. Ungkapen enda peterangken kehancuren sada negara, barang pe lembaga, perjolo ketan pimpinen si oda mertanggung jawab. Kumerna nidi, sada kalak pemimpin kennah kerejo merdengan jujur, teger, deket pantas asa kade pe si niulakenna merhasil, janah rakyat si nipimpinna pe nduma. Ale dengan sada kepercayaan, perpesalmen pesengetken rakyat kennah menodipken karina pemimpin asa Tuhan memere kebijaken. Sodip en merkiteken ketoken imo Tuhan pasti mendengkohken pengidon kalak i, janah mengulakensa. Kalak i tok mendahi Tuhan, pasti memasu-masu pemimpin si menguei deket mengasangken Tuhan. Beli pe musuh mengalo, Tuhan pasti menolong kalak i lako mengadepi musuh i. Karina musuh i tongkep janah ndabuh, tapi kalak si menguei Tuhan i tong cender. Pesalmen en mencerminken kepercayaan umat mendahi Tuhan, gabe mata mul kemenangen, oda kumerna gegoh jelma. Ale karina dengan sada kepercayaan, selaku rakyat Indonesia, kita kennah menengiangken pemimpin asa Tuhan memereken gegoh deket petunjuk asa boi pemimpin i mendalanken tugasna merdengan teger, jujur janah dom keleng. Keberhasilen kalak i i bas pemimpin negara en merembahken kininduma banta selaku rakyat. Selamat mendalani tahun baru. Eta ke mengharap si mende bai Tuhan nai, ninganna mengulaken perkerejon si mende. Mersodip mo kita. Pasu-pasu mo pemimpin nami ale Tuhan, asa bijak janah memimpin merdengan keleng, teger janah jujur mendahi kami rayatna, asa dapeten kininduma kami. Amen. Bagi mo renungenta si darien. Ulang lupa ki subscribe, like, janah kibagiken be aka dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i bapa inang enggo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa imo si masu-masu kita karinana. Selamat memasuki tahun baru mo. Njuah-njuah mo banta. Shalom.